kita batuk atau bersin, kita membersihkan ratusan hingga jutaan partikel kuman ke udara. Maka dari itu, kita perlu mengetahui etika batuk dan bersin ketika berada di tempat umum. Sebentar, pause. Jangan lupa subscribe. Nyalakan loncengnya ya, agar tidak ketinggalan video terbaru kita. Dan jangan lupa jempol atas agar kita selalu bersemangat membuat videonya. Oke, sekarang kita lanjut video selanjutnya. Selamat menyaksikan. Yang pertama, ketika kita hendak batuk atau bersin, tutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Jika kalian tidak memiliki tisu, gunakan lengan bagian atas seperti ini. Yang ketiga, cuci tangan menggunakan air mengalir atau cairan berbasis alkohol setelah batuk atau bersin. Jika batuk dan bersin kian berlanjut, segera periksakan ke dokter dan jangan lupa pakai masker. Selain melakukan etika batuk dan bersin, sebagai langkah pencegahan selalu gunakan masker ketika berada di luar ruangan. Mengapa menggunakan masker begitu penting? Karena masker dapat menyaring debu dan partikel-partikel di udara dan melindungi kita dari penyakit menular yang melalui udara seperti influenza, TB paru, dan lain-lain. So, stay safe ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Nisa.